Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hasil mancing tadi guys ini. 9. Kalau ini tadi hasil tadi mancing tapi bukan dipancing, dikasih sama anggota tadi. Ini ikan besar, ikan serisi. Nah, kalau ini kayak dikasih juga tadi sama anggota baru pulang dari laut, ikan campuran. Nah, ikan semua nih, ikan campuran. Semua banyak ini, ada sekitar 4 kilo. Oke lah guys, itu aja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.